Ныртӕккӕ та йӕ хӕстӕг хӕсгӕнӕг цалдӕр хатты сымбӕлдыстӕм ӕмӕ архайдта, зӕгъын, уый тыххӕй ӕмӕ стыр ныхас ӕдзухдӕр баст уыди ӕмӕ у нӕ адӕмимӕ, нӕ культурӕйы, нӕ аивады куыстимӕ. Ӕмӕ цӕй уыд ныхасы бар раттӕм Хъазбегӕн. Гӕстӕн. Гӕстӕн стыр бузныг. Нӕ раздӕры ныхас кӕй сӕххӕст кодтай, мӕ дын куырдтон, цӕмӕй фӕстагмӕ ныхасы бар мын радтай, ацы бӕрӕгбоны йӕ уый тыххӕй дын стыр бузныг. Уымӕн ӕмӕ иу зондджын лӕг мын афтӕ загъта, фӕстагмӕ ӕрӕджиау хосдзау дӕр хосдзау у, фӕлӕ, дам, фӕстагмӕ цы ныхӕстӕ загъд фӕвӕййынц, уыдон тынгдӕр бахъуыды кӕнынц. Фӕллад адӕм. Ӕмӕ бузныг. Абон фыццаджыдӕр зӕгъынмӕ хъавын иу хъуыддаг. Ног азы Уӕллӕй, мӕнӕ сӕрмагондӕй афтӕ бӕлгӕ куы кодтаиккам иууылдӕр мӕнӕ Ирыстоны интеллигенци цӕмӕй иу бон рымбырд уой Ног азы тӕккӕ фыццаг боны, уӕддӕр нӕ рауадаид, ӕвӕццӕгӕн, уыцы хъуыддаг. Мӕ абон мӕнӕ Иры стыр ныхасы минӕвӕрттӕ, ям нӕ кадджын хистӕртӕ, ям бадынц иууылдӕр, номӕй-номмӕ сӕ ӕвӕццӕгӕн нӕ нымайдзынӕн, фӕлӕ уынут сӕ, зонут сӕ, ӕмӕ Ма зӕгъон иу хъуыддаг уымӕн уӕвӕн нӕй. Фыццаджыдӕр мын бабар кодтой арфӕ ракӕнын Ног азы номӕй уе ппӕтӕн дӕр. Ног аз, ӕвӕццӕгӕн, адӕймаг бӕллицимӕ бабӕтты, ӕмӕ Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд, мӕнӕ сӕйрагдӕр бӕллиц. Абон ацы бӕрӕгбон адӕмы куыд сымзонд кодта, афтӕ Ног азы фидар къахдзӕф куыд акӕнӕм ӕмзондӕй, Ирыстон куыд баиу уа, ӕрмӕстдӕр ныхасӕй нӕ, фӕлӕ ныхас ӕмӕ хъуыддагӕй дӕр. Алкӕмӕн дӕр йӕ бон у балӕггад кӕнын йӕ райгуырӕн бӕстӕн, нӕ Ирыстонӕн ӕмӕ йыл цы хъуыддаг нӕ къухы рӕсугъдӕй бафтӕд хистӕрӕй кӕстӕрмӕ. Нӕ зӕгъын уыцы хъуыддаг ӕмӕ ма зӕгъон, уый дӕр раст нӕ уыдзӕни. Мӕнӕ Ян бады Ногдзауы редактор Диана Сӕлбиты ӕмӕ мӕм ӕрбацыди курдиатимӕ йӕ куыстуаты къорды номӕй. Уӕ хорзӕхӕй, нӕ республикӕйы разамонӕджы цур, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр курдиат ӕрвӕрын хъӕуы, зӕгъгӕ, ӕмӕ уыцы курдиат та у ахӕм, зӕгъгӕ, нӕ кадджын Музаферӕн исты хӕрзиуӕг цӕстӕнгас цӕмӕй равдисой, уыцы хъуыддагыл. Президиумы уӕнгтӕ иууылдӕр ӕмзондӕй загътой, ӕнӕмӕнг кӕнгӕ хъуыддаг у, ӕмӕ уыцы хъуыддаг бахӕццӕ кодтам нӕ республикӕйы разамонӕгмӕ. Ӕмӕ Эльбрус Ларисӕ, иронау куы фӕдзурӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, фыды номӕй нӕ фӕдзурынц мадӕлон ӕвзагыл, ӕмӕ-иу ын фӕхӕццӕ кӕнут нӕ не ппӕтӕн дӕр, фӕлӕ тагъд рӕстӕджы нӕхицӕн дӕр фембӕлд уыдзӕни, ӕмӕ йын ӕй лӕгӕй-лӕгмӕ дӕр зӕгъстӕм, фӕлӕ йӕ ахӕм цӕстӕнгас кӕй равдыста нӕ куырыхон хистӕрмӕ, йӕ уый у, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ абон хъуыдыйаг, ӕмӕ абон цард афтӕ сси, ӕмӕ фылдӕр хатт фӕуынӕм хорздзинад, фӕлӕ йӕ дзургӕ дзурын нӕ фӕфӕразӕм. Ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд, йӕ уыцы ӕнамонд хъуыддагӕй дӕр нӕ Хуыцау схицӕн кӕнӕд, нӕ кӕрӕдзи хорздзинӕдтӕ уынгӕйӕ куыд дзурӕм, гайддӕр ма йӕ уыцы хъуыддаг дӕ къухы бафтыди, ӕмӕ мах зӕгъӕм иу хъуыддаг. Музафер, ду диссаджы хӕрзиуджытӕ дыл сауыгътой абон дӕр иу. Фӕлӕ сӕйрагдӕр хӕрзиуӕг у адӕмы уарзондзинад. Ӕмӕ йӕ уый цы хъуыддаг та ды уартӕ, ӕвӕццӕгӕн, куы райгуырдтӕ, еуӕд еумӕ хорзӕхгонд ӕрцыдтӕ. Ӕмӕ чи дын куывта, уый куывд ӕрцыдысты уыцы хистӕры, куырыхон хистӕры. Ӕмӕ абон мах уынӕм, Дзургӕ чи нӕ кӕны, фӕлӕ йӕ уӕнгызмӕлдӕй чи вдисы рӕсугъд ӕгъдау, уыцы хистӕр, уыцы куырыхон хистӕр Дзасохты Музаферы. Цымӕ искуы, цымӕ искуы еу адӕймаг мӕнӕ загъдау сывӕллонӕй мӕ хъуыды кӕнын, мӕхӕдӕг сывӕллон, ома уый та уыди лӕг, уымӕн ӕмӕ йӕ хъуыды кӕнын диссаджы хъуыддӕгты мӕнӕ.